Kedamtang 1943 aningkan pen kikimpon Den Arong Merok ME School along kasemar phrui akenangsot. Howraghat along All Party Hills Leaders Conference asong pen son throksi akemang aphuthak kachesong asai kedeng. ONGC pen jangthu kiphurji pu along Dordoli Mensing Timung arat pen chedondunde. Come one, come all. Fourth Autumn Women and Men's Football Running Tournament cum awareness on addiction and human trafficking at Etpo Taro Playground, Dongmukak on 5th September to 8 October 2022. Organized by Community Health Development Program, Baptist Christian Hospital, Tezpur, a unit of Emmanuel Hospital Association, New Delhi. NGO partner, UNICEF. For more details, contact Sharon Sarmen Hanse, Project Officer, CHDP, and call 8638398440. Kardom, pini adap birta along pen neli Sangpi Marvelous Rongpharpi, non arju-ik tha birta angton pen. Sorkar ME School angbong abarim pulote Den Arong Merok ME School ta elonglo. Bangso ME School lake kedamtang 1943 aningkan British kacharibom ahutsi bangso Merok ME School ahem kimrang ponlo. Bonta bangso school ahem nonpu anta repairing kavedet ajok kaheno-et tanglo. Karbi Anglong District angbong pen Government ME School ahem abarim nei angbong pen ke Den Arong Merok ME School ahem tame isi lo. Labangso school ahem ke kedamtang 1943 aningkan Bharat adet Independence longle aphrang pensi labangso school ahem kimrang ponlo. Merok ME School along ke-ongdung a principal atum retirement det aphi penang an lo thanbangphu thanbangphi atum setame labangso pirthe pen chevoi-et tanglo. O, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen isi akenangsot abirta nelitum paklang pon ingtung mang lalo. Neli phik karjap abang ke lake Merok Gov ME School lo, lake Den Arong ahithi adungsi labangso school dak establish ponlo, labang ke 1943 aningkan si establish ponlo. Chu kedamtang 1947 si Indian Bharat swadhin lo, lasi 1943 mate Bharat swadhin day aphrangsi labangso school establish lo, lasi labangso school aphuthak neli paklang pon ingtung mang tha cameraman than. Three. Jo lang tha lahai a-inghap ke lake 1943 mate Bharat swadhin day aphrang areng kelok atum kedobom ahutsi labangso school abang ke semarlo. Labang ke labangso ita pen le kasemar kali, ita pen le kasemar kali, labangso arlo abang ke ingkira arong alongsi labangso plaster lo. Sitame lahai plaster ke non het pen kailo, lake ha hako pen 1943. Sitame lahai lo thulap lo, lahai ke lang tha, lahai abatam ta avepinlo, lahai lang tha, lang tha, lapen a ceiling lang tha, a ceiling lang tha, ceiling ta avepinpinlo, lapen neli na kapan na paklang pon ingtung cameraman than parma. Merok ME School along pensi penang an abangphu abangphi atum engineering, doctor, political leader sitame nangmanlo. Sitame isi ningduk abang ke labangso Merok ME School a building ke nonpu ta akimi a building kimke pinlang. Lapen nonthu ke labangso a building kangrai lapji ansi angring thetan anpinlo. 76 years lo Bharat swadhin det aphi, Bharat swadhin det ke 1947 pen kelang damlo pulote 76 years non running bomlo. Sitame lahai lang tha 1943 aningkan si labangso school abang establish lo pulote lahai ke la arlo ke ingkira pensi labangso thaksi lapusonsi jo lapusonsi plaster abang ke mari ponlo. Lapusonsi lang tha. Lasi non kedobom BJP sorkar atum tongsekot labangso kelangdun kenangsot athema labangso school ke lake renovation asai ke dengponlo, labang ke school building akimisi non abang ke grant pon nangpo. Lapen hostel abang ke ladak local MAC mate EM lo, Ritesh Enghi si hostel abang ke kimrang ponlo, repairing ponlo, sitame labangso school ke non education department atum kelangdun kechari pon kenangsot thedung. Bangso Merok ME School kepamesenji aphan EM Ritesh Enghi pen bor-i ponsi hostel sitame kimrang ponlo. Lasi bangso school kepamesenji aphan non Karbi Anglong Autonomous Council along education asaikam kelang Dynamic EM Richard Tokbi ahin pen kelang ponji aphansi Merok ME School principal pen aning kachethe alam chepaklang pon. Den Arong pen Bikram Teron, Karbi Anglong Live. Kedamtang Paipai niphai 26 adap porphai 10 malom pen Howraghat Pan Ingti pathu aklam along All Party Hills Leaders Conference asong ahin pen son throksi akemang aphuthak kachesong asai kedengpon. APHLC Central Committee ahin pen kachepatirpipon bangso kachesong amei along CC Pangrumchunbang Kursing Timung kacharipon amei along aluhi sarpo aman pen APHLC ameiphu Jones Ingti Kathar, lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar, Vothatlangso LA ameiphu Bikram Hanse, APHLC Howraghat LA ameiphu Suren Kramsa pen danglok penang armu chetongpon. We want re-election! We want re-election! We want re-election! We want re-election! Mei chengche aphrang Howraghat Pan Ingti pathu aklam along pen armu chejengponsi Howraghat rongsopi an kachesong asai mate ase kethe pen hang tarampon padosi son throksi akemang alam rat atum pen chethan chimumpon. J I Kathar zindabad! Zindabad, zindabad! J I Kathar zindabad! Zindabad, zindabad! J I Kathar zindabad! Zindabad, zindabad! No Autonomous State! No Autonomous State! No Autonomous State! Kachesongpon son throk akemang lake aron re pen Karbi Anglong Autonomous Council kilik kapado anparta kilik ahut BJP asong ahin pen rat aphan kether kehap asai kedeng, BJP rat chari asong ahin pen democracy aron aphan kapathi, BJP asong atum inglong aso aphan kapathi toi, inglong aso kalidet aphan voter list kapangthan, inglong aso kalidet atum aphan longle patta amen kangthan, to frame rules under 2(7) of Sixth Schedule lapen Article 244A implement serak nangji pu alamthe aphuthaksi jasemet kachesong asai dengpon. Bongo Sena, go back! Go back, go back! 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 RSS, go back! Go back, go back! RSS, go back! Go back, go back! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! We want re-election! Re-election, re-election! We want re-election! Re-election, re-election! We want re-election! Re-election, re-election! Jai. Bangso ahut Angtong Ingti Kathar pen kaningjepon ateng ke Bithung Rengthama constituency along APHLC asai hem elonglong adimsi phongphli phongpho an BJP asong atum nangkriponlo. Bonta lason kechokche pu amethang asong aphan chipudunde. Pi apotlo pulote CEM Doctor Tuliram Ronghang amatsi kephriji aphan ketoi kapinkhatdun abang pusi akoi pipon. Lapen Karbi Anglong arlo ke penang an BJP asong Tuliram Ronghang kapinkhat pen ke office daplo penang ke. Elonglong adim si batai si batai pin bang ke kephi. Tuliram Ronghang lamthe isi dak chokche jadon asong ke ningje lo ba ningjeje. Athema alang kapinkhat abang kachekroidun abang. Lapen monit aphan kether kehap ahem dam pen kidnap dam chek pensi ha habi haram kepon kether kehap dam ghonta phli phli kether kehap. Lahei ke mana ke kapinkhat ke Tuliram Ronghang kapinkhat. Lasi mo na pulo. Jong sana puson si dambom lang pulo tangte monit atum mo anisi ke kopi ahan si chitunji mata amethang jematha un-elo. Tuliram Ronghang along permission application chojok tangsi ne pini ok ahan chitun longji ma pulo chitun nangkok. Lapu-an anting si nanglerokpo. Lasi non ke APHLC asong kachesong ke lapu-an si chesongpo. Tuliram Ronghang ke hai ta ne CEM man binlo. MAC election ta hai binlo. Pu-an si angdeng si chesongpo na bang. Panchayat aron ateng pen abangke Karbi Anglong arlo along abangke nanglut un-e. Jongsi panchayat nanglut un-e pulote kosonsi Assam Election Commission pen le Karbi Anglong election nangkepado un puta Angtong Ingti pen ningje ponthu. Pangketa pini APHLC mai ke la mu chejeng ke kedamtang election aron rian ta kalilang, dak BJP asong jasemet pet Tuliram Ronghang akehai dak giri mate dak si akether kehap tangte ke sita hai bor-i. Aron ri pu nang lahelo. Dak panchayat aron pen ke Karbi Anglong, Karbi Anglong la kejasila dak NC Hills mate Dima Hasao along ke panchayat aron pen ke dak ke nanglut un-e. Ko nanglut un-e pulote kosonsi Assam State Election Commission ke lake panchayat aso, panchayat aso pulote kosonsi dak Karbi Anglong Autonomous District Tokche ke lake. Ante aron ke theklong ke kosonsi kejoi lo lake. Panchayat ason ke lake bipik nang. Lapen India a-constitution alongsi tok pemle tok ang lake. Panchayat aron ke lake Sixth Schedule angkang along ke lake lut un-e pu ke tok pemle lake. Tuliram Ronghang le methang le pudam theklong lake. Para le pudam theklong lake. Lasi labangso election ke lake aron ri non puthot aron ateng pen election ke lake ningje kado ningje pen nangkok lake. Bangso kachesong pon ahut suri suri arat chetodunsi havar kehat angkang kachesong par-om phlup anpinlo. Havar kehat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live. Lamki Langphong angbong pen isi kethenei ke longle lamki henlo. Longle lamki pen ajok inut amonit akai kepavirdet ajakong do. Longle lamki pen kedukdet keboidet arat atum aphan keduk aputhak la-an sose kapadukthu ason ta do. Lapuson longle lamki kapavedetji lapen rong arat akesung pen kachetongtedetji aphan pu pen Oil and Natural Gas Corporation Limited mate ONGC jangthu kephurji alongle keparlo Dolduli Mensing Timung arong arat atum pen chedondun thekthe pusi pherangke amei along pen pangdakpon. Karbi Anglong Autonomous Council lapen Oil India Limited angbong kedamtang 2021 aningkan Phaikuni achiklo niphai 25 arni Karbi Anglong arlo jasemet Dorduli ahavar jangthu kephurji pu pen lamdon chetokponlo. Labangso alamdon chetokpondet pen non alom hadak ahavar along tovar lapen kedo adim an sitame sai keklem pangchengponbomlo. Bonta labangso ONGC keparlo arong arat atum aphan pini arni Karbi Anglong Autonomous Council lapen Oil India Limited atum pen lamthe isi kachingki kavedet ajok labangso jangthu kephur along chedondun thekthe pusi ningje. Lapen jongsi labangso jangthu kephur kepangchenglo pulotangte hadak kedo arat mate Daldali Mensing Timung arong arat aphan isi kaphere meme asonsi dolo. Athe labangso jangthu kephur pen kaheno tomonsi kaiketa umphlupo lapen sai chutuki arat atum thangnat asai sitame klem un-elo lapen honghap hongru akeso sitame keklangji angring thetan khangjang. Lasi labangso jangthu kephurji asai along ke Dorduli Mensing Timung arong arat atum pen ke chedondun thekthe pusi ningje. Ladak alanglitum lamdon ke chetok-ik-etlo tema ahoklo. Sitame alanglitum jangthu kephur nangpangcheng-iklo pulote nelitum along kopi pilone ke nahok-ikji do-ikpikji. Ladak jangthu nangphur-ikdet pen aphi ningkan 20 aphi pen lote alanglitum matha-iksi un-e, kopi pitong keheno-ikji ne labang ke matha-iksi un-e. Environment pen cheng-iklok ladak, kosonlo ho, keso ke-un-e pen cheng-iklok ladak long-iklapji. Lasi nelitum abang ke youth pen ahin abang ke labang alanglitum KAAC pen ma Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen sitame nelitum aphan abang labang nangmathapon-ik nangji pu abangsi nelitum choningri-ikdun. Lason thakthaksi Sarkari Gaonbura pen non apor hadak arong arat kesung kachetong alamthe arjupon sinang. Nelitum ahok alamlo, mo kadokave kaningje alam ta ahok ke ahok alamlo. Nelitum dak jongsi lahei ajangthu nangphurlo pulo tangte nelitum kechoklem chodam athai ave. Alanglitum kadokave Karbi Anglong angkang anta kadokave nangchini Dorduli abirthe ke hidi longle kedo-o adim ta kali. Nelitum daksi soksu nempu choklemsi nelitum ladak la pusi cheparengbom. Lasi nelitum ahoklo tema alanglitum lamdon chetok-et aphi sita nelitum aphan ta la, ne la jangthu atum ta vang ra nangchingki kelang lapen akam ke non nangchengbomlo nelitum. Konatsi kedam alang ma, konatsi choklem chodam athai dolang ma nelitum jongsi dak lapu pulo tangte lapen chingki chethan pensi asap u kemeji ma pusi. Lapen non chiklo ejon angbong ladak arong arat aphan thangnat kachingki chethan ave pulo tangte ingtang kreng pen kachesong asai sitame dengpon nangkokpo pusi ningje ponthu. Lalo, ilitum aphan kedamtang arni penta alanglitum ithe alam sitame nelitum aphan nangchingki-e nangchingvai-e apot. Lasi non kevangjilang chiklo ejon pen aphi alanglitum jongsi thang alam ave ma nangchingki-e nelitum an athengno vang-e pulote nelitum la-an sose kachesong sitame nelitum dengpon nangkokpo pusi. News report, Karbi Anglong Live. Assam angkangpi lapen Karbi Anglong along ta Assam Police atum Doctor Himanta Biswa Sarma sorkar ahut asai keme keklem kemesensi thekpon longlo. Lapen penang raikom saikhi atum ke sai keklem keme chepaduk anong-e ta chepalongdunsi chodengdunlo. Sita pini nelitum aphan nangkepaklangponji abangke akele prekdak khangjang. Bokajan Subdivision angkang Khatkhati Police Station along klembangphu banghini UBC lapen banghini Home Guard atum aphan menmen keklembom asai Karbi Anglong SP pen pasangkok pusi birta longdun. Birta kelongdun ateng ke Khatkhati Police Station along kedo banghini UBC lapen banghini Home Guard atum patumi arni kangsam apor National Highway 39 atovar Khatkhati Police checking asai along truck driver atum along pen tangka kehangdun pavai ak ajok inut driver abang angthin chepathesi Facebook Live pidetlo. Laso along pen penang ana news channel along keklang pen ajok Karbi Anglong SP pen kedamtang Bhomta arni adap porphai 9 along banghini Assam Police aphu ke-er atum aphan suspend pondetlo. Lapen Home Guard banghini ke asakori pen amatsi hekjoklo puta chinidun. Driver pen kapachini ateng ke bangphli raikom saikhi atum tangka pipedet ladak pen ke kaplongle mate damlongle lapen pisi kevang nangji pusi ningje pusi than. Lapen Assamese alam pen junodak junodak alam haihui pen kangton kangthi ta pado pusi driver pen paklangpon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Pini adap birta abangke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.